Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni hi USA gamsunga TikTok kikhah jeh in mipi ho hi angol hel jeng tauve ti chungchang neocha houlimna hin nei u hitin, igamsung uva thuphon neocha cha ho jong abanban in ihin vetlhah diu ahi. USA gamsunga TikTok kiban jeh a hi mi khangthah ho adehset in khangthah ho hi angol kigo gam jeng uvin, agam dalha a, gamdanga TikTok bol ding jeh a hi gamdanga pemdoh ding kigo ho jong tampi aum tai ti ho hi mu ahin, phat masa tile hen tu, kum nga masang langa jong chu ei India gamsunga China le India kilungnop mo jeh a, India in jong China apps ho ijat ham khat hi ana ban a, BGMI, tile hen hiche PUBG ti ho jong hi nasatah a ana ban uva, tua BGMI hung potdoh ahin, hiche tobang thilsoh tobang hi ana um laiya jong chu India gamsunga hi nasatah a hiche TikTok mangcha a sum le pai ana kihol a, ahilouleh hiche apps mangcha a sum le pai muna nei ho celebrities jat chom chom jong hung pengdoh gam ahitai. Hiche ho chun nasatah a Indian government henga jong hi thumna ana nei uva, hiche keu chu hilouva Indian government hi nasatah a demna ho jong ana pe u ahin. Ahinla tua hiche ho jouse chu eihon ihin khokal uva, tua hi TikTok um le umlou kidon talouva, hita chu eima life a chu kinung hin kit ahitan. Ahinla US gamsunga hi India in TikTok, China apps ho hi aban vangin, amaho hin agamsung uva ana lha jing uvin, mi tampi hi tua American gamsunga jong hi TikTok star jat chom chom ho hi hung pengdoh uva, TikTok a kona, hiche China apps a kona sum tampi mu ho loi jong hi ana um ahitan. Ahinla tua hi US government in hiche apps phatlou dan le hiche apps a kona information tampi a leak ji e ti hi ahin het phat uvin, tua hi US government in jong ahin ban ahile, amipi adehset in khangthah ho hi angol kigo hel uvin, achang le akiphin uvin, achang le agam dalha a gamdanga pot ding ho nasan gei jong hi tohgon anei uve ti ho jong hi mu ahin, chuvai ga ve leu hen BBC News a kona jong mu thei ahin. Amahon aseinauva hi TikTok hi US gamsunga hi mi tampin aja ahin, China apps lah lah a jong amin che loi khat ahin. Hiche apps hi tuni nikho chun US gamsunga hi TikTok ho hi aga hong uvin ahile, hiche tobanga hi, "Sorry, TikTok is not available right now," tia hi, hita hi akijih phat na chu nasatah a mipi hi lunghang uva, VPN mangcha a login abol go uvin, ahilouva ahile mi khenkhat chun a in alou dalha a gamdanga um a TikTok video sem a, hichea kona chu sum hol ding ahilouleh mi addict gam u ahitah jeh a chu, hiche ho ahin bol theilou phat uva chu agam dalha leu dinga jong hi thu lhuhna ho jong hi anei gam tauve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho ivetna hile, eihon kum ijat ham khat na ina dalhahna nungsau tua hi US ho hin ahin toh kit uvin, hiche khel a jong hi tua hi China apps khat mama hi amang kit uvin, hita chu hinkho mang loi jong hi tampi aum uvin. Ahinla China ho hin US hon hita a apps akhahpeh vang uva hi China ho hin imacha pohnatna anei pouvin, ahinla hita US gamsunga China apps ahung kikhah a hi US citizen ijat ham khat hin lunghanna anei uvin, aban le China apps dang ho khat hi ahin mang kit uvin ahile, hiche ho a kona China akhantou dan le China gamsung ho ahin mudoh uvin ahile, heka chu keiho hi mi nunglang peh kahi tauve. Masanga US ana kisei dan chu ahile, vannoi leiset a gam khangtou pen, ahilou vaile gam hoi pen, gam thupi pen, gam minche pen a ana kihe ham katile, tua hi China sanga USA hi akhangtou mo jo e. Ahilou vaile US sanga jong hi China hin ichan ham khat a ina lekhal tauve ti hi US citizen ho jong hin ahin mudoh uvin, China city thupi tahtah ho hi ahin mu uvin ahile, hiche chan geiya hi China akhantou lam hi kana hepha pouve ti chan gei jong hi houlimnan anei uve ti hi mu ahin. Ahinla, hiche TikTok apps a kona addict ho vang hi tuletua US gamsunga hi nasatah in suffer ahiuve ti hi mu ahin. Hiche chungchanga hi Donald Trump in ana seina chu ahile, ama hin ni 90 neipeuvin, ni 90 sunga hi hiche problem hi kahin suhlhap ding ahi ti chan geiya jong hi amipi alhamon e ti ho jong hi mu ahin. Ahinla, hiche hi iga het thei diu chu jing nikho tengle hin, Donald Trump jong hin kihahselna ho jong ahin nei a, ama jong president hung hi maithei ahitan. Hiche ahung hitah ding ahile, ama hin hichea akitepna 90 days hi ahin suhbulhit ding ham, US gamsunga hi TikTok ahin on sah kit ding ham, ahin off sah be cheh ding ham ti ho jong hi seithei ahipon, ahinla aman houlimna a, media ho henga ana houlimna a, ana seina a chu ahile, hiche ni 90 sunga hi China government toh kihoulhahna kinei intin, iti ham khat a TikTok hi US company ho khut a ahin pehdoh nom a ahile chun, hiche US gamsunga TikTok kithah hon kit ding ahi, tia jong hi ama hin amipi ho tuletua, a youth tile hen, agollhang nungah ho hi nasatah a kiphinna anei jeh uva chu, amaho hi hitihin lhamonna ana nei e ti chu iga het thei diuva ihin sei u ahin, aban kit a hi eiho gamsung neocha in sei leu hen, gei lheh ta jongle mi jousen in hetsau hita jongle, ahe nailou ho dingin ga phong u hitin, ajeh chu hiche Pu Zolomsang, ama hi kum 17 mi ahin, kum 76 mi ahin katina, kum 76 mi ahi vanga hi, gal mun tina hi amasapen a pan go a, aphat chenga pat la jing, hita chu mi tomngai mama khat ahin, ama hin dammo veiset jeh a, hita chu ahinkho ana bei tan, a insung angailut anampi ho dalha in, eina molimsan tai ti hi mu ahin, ama jong hi galhang ho kivuina mama a cemetery a ana kivui lim tai ti chu iga het thei diuva in sei u ahin, ama hi Molvaiphei ho ahin, ahinla tuni chan geiya hi anam angailut, athi ni chan geiya anam angailutna hi alhasam deh poi. Aning langkhat a eiho Kuki chate khat le khat, tribe khat le khat na kidemna nasatah a kinei jongle, Meitei gal a jong hi ama hin nasatah a pan ala in, ama hi agollhang laiya jong hi Assam gamsunga Dimasa gam kiboi laiya jong hi nasatah a pan ana la mi khat ahin, tuchung Meitei ho toh kiboina chung uva jong hi Pumpi Regiment kitina lah a hi jaova, aphat chenga hi ama hin firing aum cheng le hin, nepui uvin kei jong kahung ding ahi tia hi pan ana la jing, agam anam ngailu tah khat mi ahi ti jong hi tunia neocha iga phondoh u ahin, aban le Inpi Sadar Hills ho thuphon ga ve kit leu hen, amahon jong tunia thusoh imu ho jong chu, hiche ho toh jong chun kiconnect hintin, hichea MLA pu pa, MLA pu hi, ama hi Tadubi constituency a ana pang jing MLA khat ahin. Hiche ama beina chungchanga jong hi Kuki Inpi Sadar Hills hon condolence message ana thot uvin, angailut dan u le aphat dan ho hi ana sei uvin, ahinla tunia chu along ahin pohnauva hi Kukiland gamsunga hi ahin po ho mi ho chun gari a ahung nauva hi thal ho jong ana kap ging uve ti ho chan geiya jong hi mu ahin, mi khenkhat hi ilai u ana in, hitia hi Milong ho maimai in jong einoise u hitam ti chan geiya jong hi thuseina ho jong in anei uvin, ahinla tua hi hiche ho hi lunghang lheh jong leu hen, ka nam mite ho i ki control u angaiyin, phat khat le eihon jong pan ihin lah niu hung um ding, aphu ihin lah niu, eiho noiya hung kunna thotho diu nikho chu hung lhung ding ahin, hijeh a chu thohhat galjo ahi ti hi i lungthim uva i kikoi uva, tu le tua i boina pen u hi focus i bol phot diu ahi ti jong hi neocha kaga seinom be ahin, aban le mi khenkhat in date 17 ni a Kuki Zo Council ho, KZC lamkai ho le Ministry of Home Affair ho kihouna aum e ti ho jong chu i hetsoh keiu ahin, hiche chungchanga kihouna ho jong hi ichan gei hitam update hin bol in tia jong hi neihin dong jiuvin, ahinla hiche hi, hiche KZC lamkai ho toh hoitah a information akilah toh lou jeh a chu ima ana kisei nom lou ahin, ahinla tuni a hi neihin hahdoh val jeh uva chu neocha hin sei u hitin, jing nikho teng jongle akikihoudoh thei ahile, ichan gei kihou uva amaho henga hi, hiche MHA hin ipi ahin seipeh u ham ti ho jong hi ana kidong intin, hiche ho jong chu i channel uva ihin upload kit diu hintin, ahinla tu chunga alhangpi a national news hon ahin phon dan dungjuiya hi ahile, amaho hin MHA aga kimupi nauva hi, Ministry of Home Affair aga kimupi nauva MHA in thu ahin mopna chu ahile, amasan hiche Manipur gamsunga gal nabol u ahilou vaile kiboina hi suhthipna ding ngaito phot uvin, hichea hi peace hin polut phot uvin, hiche tengle chun political talk inei diu ahi tia hi ahin vailhah uve ti hi national news a kona chu mu ahin, ahinla hichea hi MHA henga hi Kuki Zo Council in jong thusei khat anei kit ahin, hichea athusei u chu ahile, tu le tua kakiboinau hi peace aum thei poi, peace aum theina dinga chu amasapen in Kuki chate a dinga hi Union Territory ahilou vaile administration achoma neipeh lou uva ahile Manipur boina hi athip ni umponte, hiche peace nadei uva ahile Kuki Zo chaten athum ho jouse hi hin pedoh uvin lang, Union Territory with legislative ti chu administration achoma neibolpeh uva ahile chun hichea hi chamna um ding ahin, hiche ho chu aum tokah a hi imacha chamna umponte tia jong hi donbutna ahin peh dan u ahin, adonbutnau hi ahoi lheh jengin, ahinla amaho toh kamchang tah a hoitah a akikihoumat lou jeh in, ipi ipi asei u ham ti vang chu hoitah in akihethei poi, itiham khat na amahon jong mipi het dinga hiche che ahi e tia ihin seipeh uva ahile, hiche dungjuia chu aban update ihin bol kit diu ahi. Tuhin Kuki Inpi Saikul gamkai ho thuphon gave kit leu hen, phat masa video a jong chu ina sei tauvin, hichea Kuki Inpi Saikul gamkai hi lamkai kilhenna anei uvin, hichea hi lamkai thah ijat ham khat lhendohna anei uve ti ho jong chu ihin sei jou ahitan, hiche jouva chu tua hi amaho term sunga dinga hi kaseikhel louva ahile, akhatveina press release ahin bolnau jong hintin, chule thupehna ahin neina ho hi amasapen hidingin katahsan in, masanga ho chun vel ijat ham khat hiche tobang hetsahna le thupeh hi ahin nei jing u ahin, tu le tua hi Kuki chaten igamsung u ikihuh phat u ahitan, igamsung u idalhah lou diu ahi, ahithei ahile galjam ho jouse jong hung kinungle uvin lang, igam hi huhkhom u hitin, Tu le tu dinmun hi i vetna hile, i bonchauva i pankhom louva hile, imacha lolhinna ding a um poi. Hijeh a chu a gam, a gangthei pen in gamdang a potdoh ho jong hung kinungle uvin lang, a kho a kona jamdoh ho jong hung kinungle uvin, pankhom phat ahitai, i gamsung u hi i huhkhom louva hile, hithei lou ding ahitai tia thupehna avel avel a ana nei jou u ahin, ahinla tu chunga i seima bang uva lamkai thah ho hin hichi tobang thu ahin thah phon kit uva hile chun, masanga lamkai ho thuphon toh hung kibang lou maithei ahi. Hijeh a chu a gamkai sunga a in a lou dalha a jamdoh mipi ho ahithei ahile, a gangthei pen in kileu hitin, hichea amahon aseinau jong hi gave leu chun, thu ngailou a um le khonung le koiman themmo eichan thei lou diu ahi, ti chan geiya jong hi thuso ahin bol u ahitah jeh chun, hichea lamkai hon thu ahin phon hi masanga lamkai ho thuphon toh hung kibang lou ding ahi. Tulaiya i lamkai ho hin thuphon toh action kitoh chet chet a abol u ahitan, hijeh a chu ahithei chan a ka nam mipite ho, Kuki Inpi Saikul gamkai sunga um ho jousen i inpiu thusei hi nit u hitin, jui cheh dingin jong avelin Kuki Inpi Saikul gamkai thalheng in kahin tem kit in ahi. Achaina dingin hichea hi gave kit leu hen. Phat masa a tile hen jan hi a jong chu interview ina bol tauvin, hichea SIFF lamkai tile hen President pu jong hi interview ina bol sau ahitan, hiche dungjuiya chu aman ana seidoh ahitan, aman jong KSO ho toh kihoulhahna kanei uvin, hiche dungjuiya chu keihon jong thuso kabol jiu ahi ati banga chu, hichea hi akihouna ho jouseu chu tuni a hi Kuki Student Organization Sadar Hills ho in jong akilolnau hi a point by point a hita chu ahin sodoh in, point nga na lang chan hi ahin sodoh uve ti ho jong hi mu ahin, koi tobang simlai school chapang khat in a school adalhah ding ahile, hichea chu TC le PAN number hi apehdoh diu, permanent number tina ahin, permanent student number ho um ahitan tulaiya. Hiche ho toh hin apehdoh tha ding ahi ti ahin, hiche ho lahna dinga chu dangka 50 val hi koiman, koima school in ilah lou diu, hiche a rate kisem dungjuiya hi lah ding ahi tia jong hi asei u ahin, hichea hi gave leu chun a class 8 na pat a 10 chan hi 20 rupees ahin, 10 a pat a 11 ho hi 50 rupees tia jong hi amaho hin a rule chet chet asem u ahin, ana simsoh kei leu hen abona vang hung ki explain jou lou maithei ahin, hijeh a chu hichea hung kitahdoh ho jong hi nana vet thei u ahilou va ahile, koi tobanga file nadoi uva hijongle KSO ho koma jong hi ikithum uva amahon jong ihin thot thei u ahi ti chu neocha iga kihetsah u ahin, chule mi tamjon comment nahin bol uvin ahilouleh WhatsApp ho a jong thu nahin thot uvin, phat masa a Phailengmol gam sunga, Phailengmol gam a dinga ana che volunteer mi gup ho chu iti dana Milong ho, Tangkhul hon ana suboi thei u ham, iti dan ham tia jong hi thudoh tampi nahin nei uvin, hiche chungchanga hi neocha gasei leu hen. Eiho volunteer ho hi akikhel dinga Phailengmol area langa hi gache ahiuvin, aloi ho dinga jong hi hiche tobang M-code ho hi tampi apoh uva, hita chu akilhang ding uva tile hen akikhel dinga hi che ahiuvin. Hiche achenau, alamlhahnau hi aboi umna hi Phailengmol area hi Island Block tia jong kihe ahin, ajeh chu hiche Island Block kiti hi twi chunga island ho khu hilou ahi. Eiho dinga chu Island Block kiti pen hi ahile chun, ikikah uva Milong hon eikhen tan ahi jeh a chu, eikhen nau chu Milong ho kho ikho kal teng le hiche Phailengmol area hi kipha ahi jeh a chu Island Block tia jong ana kihe ahin. Hiche tobanga chu achom beh khat na ga um dan deuva hi um ahin. Hi kijotmatna jong hi aha aha. Aban le ichenkhompiu Tangkhul ho jong hin i enga i engseu ahitan, tuni chan geiya Kuki chaten i gam u i hin huhna ho hi, amaho gam ahi tia ana seina ho mun ho jong hi tampi in toupha uva. Amahon masanga nomtah a i lahpeh ding ho chu tua boina i hin nei u le, eiho hoitah a i hin kisem tup uva ahile chun, khat le khat i hung kithoto dan ho hi avet uva ahile, engse mama ahiuvin. Hijeh a chu i ati le aning khat a hi ka choudoh in ahilou vai le aning khat a hi ka suboi thei in, agal hi alel in, hichea athum u hi amuda thei diu vem? Amuda teng u le, keihon ka thum pau joh hi, amaho gamchan geiya hi iti ka keh thei diu ham ti hi tohgon anei jing sau ahin, hijeh a chu aning lang khat a hi i kheu, i kheu jing u ahin, hichea gollhang ho jong hi akikhel dinga che ahiuvin, hita chu lampi twi kah a itiham khat a boina aum khah le tia chu thal khat jong akipoh u ahi. Hiche thal apoh ho jong hi amatpeh uva, hichea MCOT ho jong hi amatpeh u ahin, hiche chunga chu CoTU in jong thusoh khat ana bol a, oimona sangtah ana pe a, hichea hi ahithei ahile, NSCN-IM ho hin na thilmat ho hi, ei le ei kikah in kihoucham u hitin, hiche ho jong neihin pedoh uvin ti ahile, amaho hin ana nom lou uva, hita chu eiho thepmona ding deina a hiche tobang thusoh ho hi ana bol uva, avel avel a hi ina suboi jing u, hiche chungchang a hi boi jing ahin, hichea pasal ho, volunteer ho jong hi nasatah a ana jep u ahin, ahinla vangphat umtah in i volunteer ho hi dama i kilahdoh thei uvin, avan ho vang hi tuni chan geiya hi i hin pedoh tapouve ti hi mu ahi. Hiche chan a chu i hetthem diu ka tahsan in, itiham khat a tua jong hi phaileng mollang hi kijot to ding, khat le khat kikhel ding ti jong le, ahahsa, gari a i che jong le amahon check abol jiu ahin, hijeh a chu gari a che sanga, amaho a entry kibol sanga tia jong hi keng lama ni ni le jan khat kijotna ahilou le jan ni le ni khat kijotna, hita chu kichonmat ji ahin, hijeh a chu alhangpi a hi Kuki Channel family hon jong project i nei teng u le ni vei jen ipi bol a phaileng mol a dinga kibol ham i ti le, hita kichotmatna, hita kilhotona ahah jeh a jong hi amaho lang hi kiha panpi kidihset ahin, tu le tu a volunteer frontline a ding ho hi agenthei lou chu koima kium ponte, hijongle phaileng mol langa um ho hi imacha jong, koimachan jong ka kimo vil jou lou, avil dinga che hon jong i che phah na chan bou kiche ahin, a phaileng mol sung jeng hi ga kichon jou lou ahi, hijeh a chu amaho genthei dan hi ajat chom be ahi ti hi i ga het thei na diuva in sei u ahin, i hetthem soh kei diu ka tahsan in, tuni a US gamsunga thilsoh ho le eiho gamsunga thilsoh ho umdan ho update neocha i hin bol thei ho hiche chan chu ahin, tuni a Milong hon i nuisat mama na le hita ei bol thei nau hi ipi jeh ham ti ahile, ajeh hi khat bou um ahi. Eiho nam sepai ho hi khat bou seh a i um thei lou jeh uva hi tuni chan geiya hi amaho hin ei nuisat u ahin, ahinla masanga pat a gal hung kiboi til a pat a na kisei jing ma banga hi Kuki chaten tua hi gal i nei tauvin, organization achom chom a um dau hitin, thakhat a kipunkhom hen lang hile vang chu hiche tobanga nuisatna ho hi kitoh lou ding ahi. Ahinla tuni chan geiya hi kum ni lhing dih chet hita hi i hung kiboi tah vang uva hi i nam sepai ho tuni chan geiya hi khat a i um khom thei pouvin, i umnauva keima keima area, keima keima operation area ti a hi i kiven jing uva, hita i pan jing u, i lungtahna ho hi i nampi a dinga lhahsamna lentah khat ahi ti vang hi achaina a ka ga seinom hintin, hiche chan chu hintin, tuni Kuki Channel ve jouse na chung uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.